El zángano de la puente, el cante de nuestra tierra, el que vino con el río y se quedó en sus riberas danzando de orilla a orilla, recostándose en las huertas y en la piel del horizonte de un cielo de primavera. Dicen que los hortelanos, dicen que tras la faena por San Juan, por Santa Ana, en las fiestas ribereñas lo bailaban como un rito, como una ancestral ofrenda, dándole gracias al cielo por los frutos de la tierra. Junto a la orilla del río, en el trasluz de una hoguera, surcaban los brazos altos un cielo de castañuelas. 3 almas, 3 corazones, 3 miradas somnolientas y una suerte de requiebros de una luna a 2 estrellas. El zángano de la puente, el cante de nuestra tierra, se quiso hacer cante grande y se convirtió en bandera que en la voz de Fosforito, la llave de oro eterna, ondeó por medio mundo como Pontanes emblema. Y después se hizo gigante en la exquisita venencia del gran Perico lavado una noche en su taberna, en su garganta de bronce, en su pozo de pureza, en el eco diamantino de su cristal de Bohemia. Con el son de Cayetano, con suspiros de rondeña, el zángano de la puente tiene del genil la esencia, del aroma del membrillo, de juncos, de olivo y huerta, y un vino fino escanciado de la más rancia solera. Que en él se hallan cautivos los ecos de nuestra tierra, el de Juan Hierro y el Seco, del Tiri, el de la taberna, de don Antonio Ranchal, el Pontanés de Lucena, Manuel Jiménez Rejano, de Gutiérrez y el Cortesa, de Cañitas, Media Olla, Chicano, y un largo etcétera. Por eso, cuando lo escuche en una noche cualquiera, sentirás en las entrañas el pellizco de esta tierra. Nazareno y olivares, apero, genil y huerta, y un puente que cruza el alma de la Andalucía eterna. En Puente Genil utilizamos el término zángano para referirnos a 2 formas musicales distintas. Por un lado, a la forma bailada y cantada que en la década de los 40 del pasado siglo nos legó Coros y Danza de la sesión femenina pontana, y por otro lado, a la forma flamenca que grabaron los cantaores pontanenses Fosforito y Pedro Lavado. El zángano de coros y danza se le llama zángano exclusivamente por el baile a 3, es decir, por ser interpretado o por ser bailado por 2 mujeres y un hombre. Consta de 2 fandangos absolutamente diferentes entre sí desde el punto de vista melódico. El primero es más liviano y el segundo, al que algunos aquí en Puente Genil denominan macho, mucho más valiente. Escuchémoslo. Acaba ya de salir, lucero de la mañana, acaba ya de salir, que te está esperando el alba, y en el puente del Genil, a las 6 de la mañana.
Es probable que sí, aunque no lo podemos afirmar con rotundidad al no disponer de grabaciones o transcripciones del zángano folclórico o tradicional, es decir, de aquel que de acuerdo a la tradición oral era bailado y cantado en el pueblo y por el pueblo en contextos muy concretos y naturales, absolutamente alejados de cualquier intencionalidad artística y o profesional que permita compararlo con el zángano de coros y danza. Dichos contextos eran varios: fiestas populares, situaciones laborales, cortijos, descansos tras jornada de trabajo, rituales populares para encontrar pareja, etc. Esta forma folclórica se caracteriza, de acuerdo a esta tipología de fandango, por ser interpretada de una manera muy austera y primitiva desde el punto de vista musical, con una instrumentación, cuando no es a capela, muy básica, constituida por palillos, guitarras, laúdes o instrumentos caseros. Asimismo, algunas de sus coplas se improvisan en el momento, suelen acompañarse con bailes muy básicos y con una puesta en escena muy simple y espontánea en la que todos los participantes cantan, cada uno de ellos, un fandango distinto a su manera y bailan sin un orden establecido. Veamos ahora un zángano tradicional que en la actualidad se sigue bailando en la provincia de Málaga con aire de Verdiales. Creemos, y esto es una suposición muy personal, que sería muy parecido al que los campesinos de Puente Genil cantarían y bailarían en la ribera del Genil en el siglo XIX. Formaría parte de los verdiales que interpretarían los huertanos de nuestra ribera, influenciados por el folclore musical malagueño. Además, hay que tener en cuenta que por toda esta zona del sur de Córdoba aún se conservan unos fandangos tradicionales propios, es decir, nativos, muy parecidos a los verdiales. Veamos este vídeo. Y ahora veamos el baile y coreografía de nuestro zángano de coros y danza de Puente Genil, que comenzó a interpretarse tras la Guerra Civil por los coros y danzas de la sección femenina de la Falange Española, que se propuso recuperar la identidad nacional a través del folclore. Un zángano muy diferente al anterior, como vamos a comprobar. Existe la creencia generalizada de que todo el repertorio musical de los coros y danzas fue una copia exacta del folclore, pero no siempre fue así. Es verdad que unas veces rescataron fielmente, a través de trabajo de campo, formas folclóricas en vía de desaparición, pero también es verdad que otras veces recrearon y crearon formas nuevas. Sea como fuere, lo cierto es que el repertorio musical ofrecido por los coros y danzas, en cuanto a la estética, puesta en escena y calidad musical, difiere del repertorio tradicional o folclórico al intervenir, en la mayoría de los casos, músicos amateurs, semiprofesionales o profesionales, y al entrar en juego el factor de los concursos nacionales, a partir de la década de los 40 del pasado siglo, que proliferaron por todo el país, favoreciendo la competitividad entre las agrupaciones de coros y danza. El resultado, como ahora vamos a ver, fue un producto musical más elaborado y pulido, aprendido adrede y con una puesta en escena fundamentada en coreografías muy trabajadas, estables y cerradas, en las que el acompañamiento instrumental era más rico, elaborado y cultivado, cantando solamente una o dos personas las mismas formas de fandango. Es decir, lo que se ganó en calidad musical e interpretativa se perdió en espontaneidad y sabor popular. Apreciaremos todos estos elementos en la siguiente grabación de nuestro legendario grupo de coros y danzas, El Zángano, de los años 80, dirigido por la gran Angelita Martín.
bailando, de las que están bailando, la que te va a adelantar es la novia de mi hermano, cuando será mi cumpleaños, de las que están bailando, la nota. Por cierto, el primer fandango de nuestro zángano de coros y danza se trata de una versión del fandango de Lucena atribuido a la cantaora lucentina Dolores de la Huerta, muy presente en el repertorio de los artistas flamencos desde mucho antes de la aparición del zángano coros y danza, lo cual es un indicativo de la capacidad recreativa de los coros y danza que se valieron de músicas muy diversas, también la de la artística del momento, para sus recreaciones. Escuchemos a ambos y comparémoslo. Acaba ya de salir, lucero de la mañana. Acaba ya de salir, que te está esperando el alba. Y en el puente del Genil, a las 6 de la mañana. Pidiendo de puerta en puerta, si me vieras pobre y ciego, ay, pidiendo de puerta en puerta, no te adolezcas de mí, ay, que mis ojos te desprecian por lo que me ha hecho sufrir. Para terminar con la versión folclórica del zángano, destacamos dos circunstancias, a mi entender, bastante significativas. En primer lugar, el zángano, desde el punto de vista folclórico, no es exclusivo de Puente Genil, ya que lo hemos encontrado en otras localidades. Veamos, por ejemplo, el zángano de Álora y el zángano de Motril, este último, por cierto, con un parecido melódico con el nuestro. Y encanta por su belleza, no sé qué tiene Motril, que encanta por su belleza, que en ella puso su trono, la Virgen de la Cabeza, la Virgen de la Cabeza. ¡Vamos allá! Y en segundo lugar, hemos encontrado en el repertorio de los coros y danzas de otros lugares otras formas musicales con una melodía muy parecida al segundo fandango de nuestro zángano de coros y danzas. Circunstancia que nos puede dar a entender que en coros y danzas también se copiaron la música entre unas y otras agrupaciones para generar sus fandangos que luego asignaban a diferentes lugares y poblaciones proponiéndolo en los concursos nacionales. Veámosla. Antequera está en un hoyo y Mollina entre olivares. Antequera está en un hoyo y la pobre de Pedrera no tiene más que una calle.
Antequera está en un hoyo. La reina Santa Isabel, la reina Santa Isabel, puso sus ojos en Francia y yo los he puesto en ti, porque me ha caído en gracia, porque me ha caído en gracia. Se trata de un fandango conocido en el argot flamenco como abandolao, que grabaron los cantaores de Puente Genil Fosforito y Pedro Lavado en la segunda mitad del siglo XX. Fosforito lo grabó concretamente en los años 1957, 1969 y 1971, y Pedro Lavado en los años 1964, 1971 y 1979. Es decir, Fosforito grabó el zángano 7 años antes que Pedro Lavado. Vamos a escucharlo. Nazareno y Olivares, Puente Genil, tierra mía, Nazareno y Olivares, corazón de Andalucía, de Besanas y Parral, a mi taizao, alegría, ay, ay. Los membrillos de mi pueblo son dulces y algunos agrios. Ay. Los membrillos de mi pueblo, pero en cambio las mozuelas, cuando le besan los labios, saben a miel y canela. La diferencia más importante entre ambas variantes del zángano flamenco la encontramos, sin duda, en el primer tercio melódico, que en el zángano de Pedro Lavado es más valiente. Vamos a escucharlo. Nazareno y Olivares, Los membrillos de mi pueblo. En el zángano de Fosforito, su primer tercio melódico coincide con el primer tercio del fandango abandolao del cantaor gabrense Cayetano Muriel. Vamos a verlo. Nazareno y Olivares, se lo cuentan a mi madre. En cambio, en el zángano de Pedro Lavado, su primer tercio es más valiente, coincidiendo con un cante titulado como Rondeña que grabó el cantaor Jacinto Almadén. Vamos a ver. Los membrillos de mi pueblo. navegando me perdí.
Suponiendo que el zángano folclórico sea el mismo que el de coros y danza, en base a nuestra investigación detallada en nuestro libro Flamenco Revolutum, tengo que responder rotundamente no. Analizando comparativamente los tercios melódicos de ambas formas musicales, se observa que no existe ningún tipo de similitud y, por lo tanto, de relación de causalidad entre las mismas. El zángano flamenco claramente se nutre de las dos formas musicales flamencas que ya hemos mencionado antes, es decir, del fandango de Cayetano y de la rondeña grabada por Jacinto Almadén. Si analizamos, por ejemplo, la variante de Fosforito, llegamos a las siguientes conclusiones. Sus tercios impares, es decir, el primero, el tercero y el quinto, corresponden al primer tercio melódico del fandango de Cayetano. Su segundo tercio con el segundo de la rondeña. Y el cuarto, muy parecido también, con excepción de la caída, al segundo tercio de la rondeña. Veámoslo detenidamente con las siguientes grabaciones comparativas. Primero, vamos a escuchar los tercios impares del zángano de Fosforito. Nazareno y olivares, Nazareno y olivares, de Sana y Parral. Ahora volvamos a escuchar el primer tercio del fandango de Cayetano. Observaréis que son iguales. Se lo cuentan a mi madre. Escuchemos ahora el segundo y el cuarto tercio del zángano. Puentes en tierra mía, corazón de Andalucía. Y ahora escuchemos el segundo tercio de la rondeña. Veréis que es casi igual al segundo tercio del zángano y muy parecido al cuarto. Por estos mares de Dios. Es decir, y volvemos a insistir, de los 6 tercios melódicos del zángano, 3 proceden del fandango de Cayetano y 2 de la rondeña de Jacinto Almadén. Dos formas musicales muy asentadas en el repertorio de los cantaores flamencos cuando Fosforito y Pedro Lavado grabaron su zángano. Con relación al zángano de Pedro Lavado, sería lo mismo, con la excepción de que su primer tercio no coincide con el tercio de Cayetano, sino con el, como hemos dicho antes, primer tercio de la rondeña. Es decir, nuestro inolvidable Pedro arrondeñó más el zángano dándole otro aire. Por cierto, el cantaor, también pontanés, Francisco Baena Diegues, nuestro querido Frasquito, introdujo al zángano una modificación de la que hasta ahora nadie se había dado cuenta. Y es que partiendo del zángano de Pedro Lavado, Frasquito hace el tercer tercio no como el primer tercio del fandango de Cayetano, sino como el primer tercio de la rondeña, arrondeñando aún más el zángano. Versión, por cierto, esta de Frasquito, seguida por otro gran cantador pontanés como fue el recordado Jiménez Reano. Escuchémoslo. Y no sé, hunde en el agua, membrillo que cae al río. Y no sé, hunde en el agua, en la puente bien sabío, ay, que aunque tenga
Buena pregunta y bastante polémica siempre aquí en Puente Genil. Si nos atenemos al orden cronológico de las grabaciones, la respuesta sería fácil. Sería Fosforito, por ser quien lo grabó por primera vez. Pero este argumento por sí solo no es definitivo. No obstante, la afirmación tan tajante del maestro de maestros Fosforito, cuando lo entrevisté para mi trabajo de investigación, que me dijo textualmente: Álvaro, el zángano nació conmigo, antes no existía. El único protagonista vivo de toda esta historia y un cantaor que pasará a la historia del flamenco como uno de los más grandes genios creativos, la consideramos desde luego que muy significativa. No obstante, y siendo objetivos, nos faltan más datos y sobre todo evidencia para una respuesta concluyente. Cuando iniciamos la investigación sobre el zángano flamenco, teníamos la romántica ilusión de descubrir que un buen día Fosforito o Pedro Lavado, en sus tiempos mozos, paseando por la ribera de Puente Genil, se encontraron con un hortelano, descansando plácidamente de sus tareas agrícolas, cantando un zángano, para de ahí crear ellos su respectivo zángano. Una historia muy bonita, que son las que realmente nos gustan a los flamencos, y a mí el primero. Pero no fue así, queridos amigos. El zángano flamenco es una creación artística creada a partir de otras formas artísticas flamencas. En mi opinión, el zángano flamenco no es una evolución o versión del zángano folclórico. Es decir, el zángano flamenco no procede del zángano folclórico. Como afirmó hace tiempo un relevante flamencólogo, en el flamenco algunas historias son tan bonitas que merecerían ser verdad. Y en este sentido, la que siempre hemos escuchado y creído en Puente Genil como dogma inquebrantable no es verdad. Circunstancias que, no obstante, quede claro, no le resta un ápice de calidad y relevancia a nuestro zángano flamenco, que en definitiva es la gran aportación de Puente Genil al frondoso árbol de los cantes flamencos.